Luso loimba la achisikana kuno kwathu ku Malawi likupita pasogolo zaidi zimene zikuthandizira kuti oimbawa azipeza owasatira ambiri pano pa YouTube. Zimene zimathandizira kuti oimbawa azitha kupanga phindu lochuluka zaidi pano pa YouTube chifukwa chakuti nyimbo zawo zimaoneredwa ndi anthu ochuluka. Koma funso nkumati kodi pofika pano mchaka cha 2026 ndi oimbati amene akusatiridwa kwambiri, oimbati achisikana amene akusatiridwa kwambiri pano pa YouTube. Mu video yathu ya siku la lero tiona ndandanda wa oimba 10 oyambirira achisikana amene amasatiridwa kwambiri pano pa YouTube. Tiyeni tikhalire limodzi mu video yonseyi kuyamba mpaka kumapeto chifukwa mudabwa ndi oimba achisikana amene akupezeka mu ndandanda wa anthu 10 oyambirira amenewa. Muli ndine Owen B Square. Tiyeni tikhalire limodzi, ndipo ngati simunapangebe subscribe ku YouTube channel ino, pangani subscribe kuti mavideo ngati yawa komanso ena asamakuphonyeni. Tiyeni tiyambe ndandanda umenewu ndi pa number 10. Pa number 10 pali oimba amene amadziwika ndi dzina lakuti Rita. Rita anapanga join YouTube pa September 14 mchaka chija cha 2016. Kufika pano Rita watha zaka 10 ali pano pa YouTube. Rita pofika pano ali ndi ma subscribers kapena kuti amasatiridwa ndi anthu okwana 21,000 pano pa YouTube. Pa number 10 pali Rita. Tiyeni tisike ndi step imodzi sopano tifike pa number 9. Pa number 9 pali oimba wachisikana ameneyo amene amadziwika bwino ndi dzina lakuti Queen Sheba. Queen Sheba anapanga join YouTube pa 12 September mchaka cha 2020, ndipo pofika pano Queen Sheba wakhala zaka 6 ali pamuzi pano pa YouTube. Pofika mchaka chino cha 2026 Queen Sheba ali ndi ma subscribers kapena kuti anthu amene amamusatira pano pa YouTube okwana 31,000. Pa number 9 Queen Sheba ndi ma subscribers okwana 31,000. Pano tifike pa number 8. Pa number 8 pali oimba wachisikana amene amadziwika ndi dzina lakuti Temwa. Temwa anapanga join YouTube pa 4 January mchaka cha 2018. Tingati pofika pano Temwa wakhala zaka zokwana 8 ali pano pa YouTube. Pofika pano mchaka cha 2026 Temwa ali ndi omusatira pano pa YouTube okwana 32,000 YouTube subscribers. Pa number 8 Temwa ndi ma subscribers okwana 32,000. Mosataya nthawi tiyeni tifike pa number 7. Pa number 7 pali oimba amene amadziwika bwino ndi dzina lakuti Senji. Senji anapanga join YouTube pa August 25 mchaka chija cha 2015. Pofika pano Senji watha zaka 11 ali pamuzi pano pa YouTube. Pofika pano Senji amasatiridwa ndi anthu okwana 36,000 pano pa YouTube. Pa number 7 Senji ndi ma subscribers okwana 36,000. Pano tifike pa number 6. Pa number 6 pali Lady Aika. Lady Aika anapanga join YouTube pa 26 February mchaka cha 2025. Pofika pano Lady Aika tingati wakhala pamuzi pano kwa chaka chimodzi chokha. Pofika pano mchaka cha 2026 Lady Aika ali ndi ma subscribers kapena omusatira ku YouTube channel chake okwana 45,000 YouTube subscribers. Pa number 6 Lady Aika. Mwapang'ono tikusika ndithu kusendera chakumapeto mu ndandanda umeneku. Pano tikufika pa number 5. Pa number 5 pakupezeka oimba ameneyo amene amadziwika bwino ndi dzina lakuti Hyuko. Hyuko anapanga join YouTube pa 18 July mchaka chija cha 2021, ndipo tikapanga matsamu Hyuko wakhala pano pa YouTube kwa zaka zokwana 5. Kodi pofika pano ku channel yake kuli ma subscribers angati? Pofika mchaka chino cha 2026 Hyuko ali ndi ma subscribers kapena kuti anthu omusatira okwana 53,000 pano pa YouTube. Pa number 5 Hyuko ndi 53,000 YouTube subscribers.
Hello beautiful lady, how are you my lady? You're looking sexy, ndimomwe yanafikira. Pano tifike pa number 4. Pa number 4 pali Teresa Pondo. Teresa Pondo anapanga join YouTube pa 30 March mchaka cha 2020, ndipo kufika pano Teresa Pondo wakhala pano pa YouTube kwa zaka zokwana 6. Kufika mchaka cha 2026 Teresa Pondo ali ndio musatira pa YouTube okwana 78,000. Number 4, Teresa Pondo. I'm a prayer warrior now. Every time I guada, my father gave me out when I guada. Only one, there's no other. The Omega and Alpha. My father gave me out when I guada. Only one, there's no other. Pano tikutera pa number 3. Kodi mkanza kuti pa number 3 panga kalendani. Pa number 3 pali Emidibo anapanga join YouTube pa 18 March mchaka cha 2024, ndipo pofika pano tingati Emidibo wakhala pamuzi pano kwa zaka zokwana ziwiri. Kodi pofika pano ali ndi ma subscribers angati? Kodi pofika pano ali ndi omusatira angati? Pofika pano mchaka cha 2026 Emidibo ali ndi ma subscribers okwana 86,000. Emidibo pa number 3 ndi ma subscribers okwana 86,000. My better half, wapantira panga, omuchula bwezilanga. Finally, the pesa chikonkala, so saka pali bensoha, abanda tela, mama high, mama low, I'll be there for you. Pano titele pa number 2. Pa number 2 pali wimbo amene simungakhulupirire kuti ali pa number 2 chifukwa sizophweka kupezeka mndandanda wa atsikana amene ali ndi ma subscribers ambiri pofika pano mchaka cha 2026. Pa number 2 pali oyimba ameneyo amene amadziwika bwino ndi zina lakuti Jedu anapanga join YouTube pa 6 May mchaka cha 2021. Pofika pano YouTube channel imeneyi yakhala zaka zokwana 5, ndipo pofika pano Jedu ali ndi ma subscribers kamene kuti anthu amene amamusatira pano pa YouTube okwana 91,000 subscribers. Izitu ndi zinthu zapamwamba zedi. Jedu pa number 2 ndi ma subscribers okwana 91,000. So pano yafika nthawi imene iniyo ndine timayembekezera kuti tione kuti kodi ni ndani amene ali pa number 1. Ndi ndani head wa mahedi ku music industry kumbali ya achitsikana amene ali ndi ma subscribers kapena kuti otsatira kwambiri pamuzi pano pa YouTube. Kodi iniyo mukuganiza kuti ni ndani? Mwangu tatini mulembe maganizo anu mu comment section ndiye muone ngati mulondole. Tione kuti pa number 1 akusatiridwa kwambiri ni ndani kuno ku Malawi kwa oyimba achitsikana kufika pano mu chaka cha 2026. Pa number 1 pali Miracle Chinga anapanga join YouTube pa 29 February mu chaka cha 2024, ndipo pofika pano Miracle Chinga wakhala pamuzi pano kwa zaka zokwana ziwiri. Miracle Chinga YouTube channel yake ili ndi ma subscribers okwana 160,000. Congratulations to Miracle Chinga pokhala head wa mahedi amene amasatiridwa kwambiri pano pa YouTube koimba achitsikana kuno ku Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ino komanso kupanga like video komanso share kwa anthu ena kuti athe kuonera nawo. Munali ndine Oni B Square, tithokoza chifukwa chokuti munali nane limodzi mu video yonseyi. Tikumanenso mu video yosatira. Nikusema kulepela kupelewera zambiri zikudusa koma ndiye ndikuluza.